פיין, אונז גיימיר אנהייבן די נייע פרק דף מ ט עמוד ב', ארבע מיתות נמסרו לבית דין. so, אונז זעמיר געווען, די גמרא האט אונז גע, די משניות און די גמרא האט אונז געגעבן די process ווי אזוי מ'נעמט א איד אדורך capital punishment, און די negotiations אין די בית דין איז געווען אפאר פרקים און די וויאזוי מ די cross examine די עדים, חקירות, בדיקות, סתירות, הכחשות, און נאכדעם האבן מיר געזען די בתי דינים וויאזוי זיי דארפן function ען און די דיינים, און נאכדעם האבן אונז געזען די actual מיתה, מען טראגט די מענטש צו די בית הסקילה, ער זאגט וידוי, ער מען טוט אים אויס, וואס מען טוט מיט א פרוי, וואס מען טוט מיט הענגען, די גאנצע ענין האבן מיר אונז געזען לעצטע פרק. יעצט גייט מען גיין צו די אנדערע מיתות, אבער פאר מען גייט צו די אנדערע מיתות גייען מיר ערשט אוועק שטעלן וואס זיי זענען, איז ארבע מיתות נמסרו לבית דין, סקילה, שריפה, הרג וחנק. סקילה האבן מיר אונז געדילט מיט, so אונז ווייסט מען וואס סקילה איז, מען ווייסט ווי אזוי מען טוט עס אויכעט, מען ווארפט אראפ א מענטש פון צוויי קומות, שטיידיגערהייט, אן קיין קליידער, און פאלט ער אראפ פון די דחייה איז גוט, אויב נישט דארף מען ווארפן א שטיין, א גרויסע ריזיגע שטיין משא שני בני אדם, אויב יענע שטיין ארבעט נישט איז דעמאלטס כל העם ווארפט שטיינער. נאכדעם הענגט מען אים אויף פאר די שאלה איז פאר וועם נאר א מגדף אדער אן עובד עבודה זרה אדער אלע נסקלים, מען הענגט אים אויף פאר ממש א האלבע מינוט און מען נעמט אים גלייך אראפ. דאס איז מצוות סקילה וואס דאס האבן אונז געזען, און דו קענסט אריינקוקן אין די לעצטע ווערטער משנה, זוי מצוות הנסקלים, meaning דאס וואס מען האט געזען ביז יעצט איז מצוות הנסקלים, אבער ס'איז נאך דא אנדערע אויך, זיי זענען שריפה, הרג און חנק. רבי שמעון אומר, נישט סקילה שריפה הרג חנק, נאר שריפה סקילה חנק הרג. יא וואס איז די מחלוקת? so, ס'איז דא דא צוויי, ס'איז דא אזוי. די שאלה צווישן די תנא קמא און רבי שמעון איז, וואס איז מער חמור? so, די ליסט וואס מ'גייט דא געבן איז אויף די סדר פון ווי חמור זיי זענען. לויט די תנא קמא, סקילה איז די מערסטע חמור, שריפה אונטער דעם, הרג מיינט אפטשאפן א מענטש קומט מיט א מיט א סייף, און חנק איז choke ן. so דאס איז די סדר ווי חמור ס'איז, choke ן די ווייניגסטע, סקילה די מערסטע חמור. לויט רבי שמעון איז דא צוויי חילוקים, ערשטנס, צווישן סקילה און שריפה האלט ער שריפה איז חמור, און צווישן הרג און חנק האלט ער אז חנק איז מער חמור. okay? יעצט, אה, פרעגט ארי, וואס איז א נפקא מינה? דו מיינסט דו פרעגסט די קשיא יעצט? עס פרעגן נאך מ'לערנט די גאנצע דף, און that's all we're gonna be talking about, איז וואס איז מער חמור און מ'גייט דרייען און דרייען, איז דעמאלטס וועסטו עס פרעגן צוויי מאל. so למאי נפקא מינה? ס'איז בעצם דא צוויי basic נפקא מינות וואס איז מער חמור, צו וויסן וואס איז מער חמור. און דאס איז, וואס געשעט אויב איז דא א holding cell? און סאיז דא איין holding cell פאר מענטשן וואס האבן סקילה, נאכדעם איז דא א holding cell פאר מענטשן וואס האבן שריפה, און ס'מישט זיך אויס, וואס געבט מען פאר די פאר די cell? וואס געבט מען פאר די אלע מענטשן? so יעדע מענטש דא איז א ספק צו ער דארף באקומען שריפה אדער ער באקומט סקילה. so obviously דו גייסט אים נאר קענען געבן די מער די מער קל, ווייל דו קענסט אים נישט געבן חמור ווייל אפשר deserve ט ער נישט מער pain, אפשר deserve ט ער נישט מער חמור, און ממילא גייט מען אייביג געבן, so ווען ס'איז דא א ספק איז קל. דאס איז number one. number two איז, וואס איז ווען איינער איז מחיוב צוויי? וואס איז ווען איינער האט האט געטון האט מחלל שבת געווען און ער האט מחלל שבת געווען און ער האט בועל געווען א בת כהן וואס באקומט שריפה? וואס באקומט ער דעמאלטס? סקילה אדער שריפה? דערנאך איז ווען איינער מחיוב צוויי, גיבט מען אים אייביג די מער חמור'דיגע ווייל מ'וויל ער זאל האבן א כפרה. right? און אויב געב איך אים נאר די קל גייט ער נישט באקומען א כפרה פאר די חמור. so די זאך איז אזוי. so די סוגיא וואס מ'גייט היינט לערנען, welcome back משה חיים. so די סוגיא וואס מ'גייט היינט לערנען, וואס דאס איז די ארבע מיתות בית דין ביז וואס איז מער חמור איינס אינעם צווייטן, למאי נפקא מינה וועלכע איז מער חמור, פאר צוויי סיבות. ערשטנס, וואס אויב איז דא א ספק צו איינער באקומט צו איינער deserve ט סקילה, meaning ספק מיינט עס איז דא צוויי מענטשן וואס מען האט פאר'פסק'נט, עס איז נולד געווארן א ספק, וואס האט וואס האט מען אים פאר'פסק'נט, האט מען אים געגעבן סקילה אדער שריפה, גייט מען אים געבן די מער קל, און די צווייטע זאך איז, וואס איז אויב איינער געטון צוויי עבירות עס קומט אים ביידע, גייט מען אים געבן די מער חמור, און וועגן דעם דארף מען אייביג וויסן וועלכע איז די מער חמור און וועלכע איז די מער קל. so, צוריק צו אונזער משנה, ס'איז א מחלוקת רבי שמעון און די חכמים. די חכמים האלטן, סקילה די מערסטע חמור, שריפה אונטער דעם, הרג, חנק. רבי שמעון האלט, שריפה, סקילה, הרג, I'm sorry, חנק, הרג. אמר רבא, אמר רבי סחורה, אמר רב הונא, כל מקום ששנו חכמים דרך מנין. יעדע מאל שטייט אין משניות א number, א, נישט בפירוש numbers, אבער ס'איז דא א ליסט, יעדע מאל ס'איז דא א ליסט אין א משנה. אין מוקדם ומאוחר. איז די סדר פון די ליסטע נישט וויכטיג. חוץ משבעת המינים. חוץ פון שבעת המינים. איז וואס זענען די שבעת המינים? איז אזוי, די שבעת המינים זענען אז ס'דא א הלכה מדרבנן אז כתמים זענען מטמא, דאס מיינט אז א פרוי וואס זעט א כתם איז איז כאילו אז זי האט געזען דם און זי דארף און זי דארף זיין און זי איז טמא זיבן טעג פון די כתם. איצטער וואס איז אויב א פרוי זעט רויט און מען ווייסט נישט צו ס'איז דם אדער ס'קען זיין עפעס אנדערש? יא, by the way, אפילו ווען ס'איז בלוט, אויב מ'קען תולה זיין אז ס'איז אז אז ס'איז נישט דם נידות, למשל אויב מ'ווייסט קלאר אז די פרוי האט עפעס א פצע אדער עפעס א זאך איז דעמאלטס איז עס טהור ווייל מ'קען עס תולה זיין אין עפעס אנדערש, אבער אויב מ'קען נישט איז דעמאלטס זאגט מען אז ס'איז דם נידות. יעצט אויב וואס איז ווער זאגט אבער ס'איז דם בכלל? right? meaning ס'איז דא א כתם אפשר איז נישט דם. איז דא א געוויסע treatment process וואס מ'טוט מיט די stain, און דאס גייט determine ען אויב ס'איז דם אדער נישט. אויב ס'קומט אראפ איז עס דם, און אויב ס' react נישט צו די treatment ווייס איך אז ס'איז dye, אז ס'איז paint אדער whatever it is. okay? so וואס זענען די ingredients פון די treatment? איז די ingredients אזוי, שבעת המינים מעבירין על הכתם, רוק איז רוק טפל איז שפייאכץ, מי גריסים איז וואסער וואס מ'האט געווייקט אין דעם barley אדער בונדלעך, מי רגליים, נתר, בורית, כמליא, ואשלג. סאו זענען פארשידענע ingredients וואס זענען, כ'ווייס, געוויסע זייפן און געוויסע אזעלכע ingredients. אמאניע מיט די מיני זאכן, בקיצור, וקתני סיפא, העבירן שלא כסדרן, או שהעבירן שבעתן כאחד לא עשו ולא כלום. אויב you didn't apply אין די right order, אדער דו האסט אלעס געלייגט צוזאמען, איז דעמאלטס איז די treatment קענסטו נישט act ן based אויף די results פון די treatment. לאמיר זאגן דו האסט געלייגט די אלע ingredients, און נאכדעם איז עס נישט אראפגעקומען, זאגסטו okay יעצט ווייס איך אז עס איז נישט דם, ווייל דם וואלט אראפגעקומען, דם וואלט reacted צו די מי רגליים מיט די אמאניע, מיט די נתר ובורית, און ס'וואלט reacted, און ממילא מיט דעם אז עס האט נישט reacted ווייס איך אז ס'איז paint. זאג מיר עס איז נישט אמת, זאגט די משנה אז דאס איז נישט אמת, דו דארפסט עס טון אין די right order, אויב דו האסט נישט געטון אין די specific order וואס איך האב דיר געגעבן אין זה אחר זה, איז די treatment נישט, זאגט עס גארנישט. זאגט רב הונא אז דאס איז די איינציגסטע מאל אין משניות וואס די order מאכט א difference, אבער יעדער אנדערע מאל דו האסט א ליסט פון זאכן אין משניות, האסט פיר פינף זאכן אין משניות, זאלסטו וויסן די order איז arbitrary, ס'איז נישט קיין נפקא מינה, איך דארף דיך זאגן זעקס זאכן, גיי איך דיך זאגן אין any random order. איז די איינציגסטע מאל, די איינציגסטע exception to the rule, איז די משנה בנוגע די כתמים, אז איך האב דיך געגעבן א ליסט פון זיבן זאכן, ס'דארף זיין that order און איינס נאכן צווייטן. למעשה אונז האמיר א פראבלעם, ווייל אונז האמיר נאך א משנה. פארוואס? ווייל אונזער משנה איז definitely אין די order, ווייל די מחלוקת אין די משנה איז וואס די order איז, אויב דאס מחלוקת סקילה שריפה הרג חנק, אדער שריפה סקילה חנק הרג. so די סדר אין משנה מאכט definitely א difference. איז אויב אזוי לכאורה איז דא נאך א exception to the rule. איז דאס איז אונזער issue דא. זאגט די גמרא רב פפא סבר משמיה דרב אמר, אף ארבע מיתות מדקא מפליג ר' שמעון, שמע מינה דווקא קתני, איז לייגט רב פפא סבר צו, די אלטע רב פפא, נישט די סתם רב פפא, די אלטע רב פפא, איז ער לייגט צו אז ס'מוז זיין אז די משנה פון ארבע מיתות אויך, אונזער משנה, ווייל דו זעסט דאך אז ס'דא מחלוקת אין די סדר, און אויב ס'דא מחלוקת אין די סדר מוז זיין אז די תנא קמא איז מדקדק אין די סדר. ואידך, וואס איז פשט הרב סחורה? איז בפלוגתא לא קמיירי, meaning ער איז מסכים, נאר ער רעדט פון א סתם משנה, יעדע מאל דו האסט א סתם משנה וואס האט א ליסט, איז מיינסטו אז די ליסט איז מעכב, זאג איך די ליסט איז arbitrary, די איינציגסטע מאל וואס דא א סתם משנה וואס האט א ליסט וואס די ליסט איז מעכב, דאס איז די משנה נידה, אבער יעדע אנדערע מאל איז די די משנה דאס, יעצט וואס איז מיט אונזער משנה? איז די משנה מחלוקת, פיין, you can figure it out yourself אז אין די משנה איז די סדר מעכב. רב פפא אמר, אף סדר יומא. meaning די סדר פון עבודה יום כיפור, וואס דאס איז א סתם משנה, און ס'איז דא א גאנצע ריזיגע ריזיגע סדר אין משניות, מ'דארף דאס טון, מ'דארף יענץ טון, מ'דארף ארייננעמען די מחתה, ארויסנעמען די מחתה, און פשט ולבש בגד בוץ בינו ובין העם, די גאנצע זאך, פיין. די סדר פון עבודה יום כיפור, דאס אויכעט אין מקדם מעשה לחבירו לא עשה ולא כלום. ואידך. וואס זאגסטו צו דעם? יעצט ער דינגט זיך, ער איז אויך מסכים אז די סדר איז מעכב, נאר ער זאגט ההיא חומרא בעלמא. ער זאגט אינטערעסאנטע תירוץ, ער זאגט אזוי, סקילה שריפה הרג חנק, למשל, צום ביישפיל, אדער די chemical treatment וואס מען טוט דא מיט די דם נידה, דארט איז דא בעצם. סקילה איז בעצם מער חמור ווי שריפה, לויט די תנא קמא. right? so די ליסט, so again, מען mention ט נישט די ליסט ווייל ס'דא מחלוקת אין די ליסט, אבער סקילה איז בעצם מער חמור. so ס'דא א סיבה וואס, meaning די סיבה וואס ס'קומט קודם איז נישט ווייל ס'איז אזוי, נאר ס'איז קודם פאר א סיבה. לאמיר נוצן די treatment אויך. ס'איז דא א געוויסע chemical reaction וואס געשעהט אין meaning כאילו ס'איז מער, ס'איז דא עפעס פארוואס די ערשטע איז מער חמור ווי די צווייטע, און די ערשטע איז וויכטיגער צו טון פאר די צווייטע, וועגן דעם איז דאס איז די סדר פון די משנה. מה שאין כן די עבודה פון יום כיפור, די עבודה פון יום כיפור, חומרא בעלמא מיינט אז די תורה איז מקפיד, יום כיפור איז מורא'דיג חמור, און די תורה איז מקפיד אז יעדע זאך אויף יום כיפור זאל זיין פונקטליך אזוי ווי ס'שטייט, ס'איז דא א קפידה עס דארף זיין אזוי ווי ס'שטייט, ס'איז נישט ווייל ס'איז עכט דא א חומרא אין דעם, ס'איז נישט. פארשטייסט ער זאגט meaning אזוי, ווען איך האב ווען אונז רעדן מיר דא וועגן זאכן וואס איינס קומט פאר די צווייטע, זאגן אונז אז עס איז דא אמאל א סיבה אז איינס קומט פאר די צווייטע און דאס איז ווייל ס'איז מער חמור, ווייל ס'איז inherently דא א סיבה פארוואס דאס איז שווערער אדער מער painful אדער אדער האט א שטערקערע עפעקט, דאס איז בעצם שטערקער ווי די נעקסטע זאך אויף די ליסט. מה שאין כן. אדער וויכטיגער לאמיר עס רופן. ס'איז דא אמאל וואס איז וויכטיגער און וועגן דעם קומט עס קודם אדער אזא מין זאך. אבער יום כיפור איז דא א קפידה עס דארף זיין אזוי ווי ס'איז. ס'האט נישט מער חמור נישט מער קל. ס'איז דא א סדר דארפסט טון על הסדר. נישט ווייל נישט ווייל ס'מאכט א difference. נאר ווייל ווייל ס'איז דא א קפידה אין די תורה. ניין אבער ס'מאכט וועגן דעם אז נישט דאס איז די יא. רשי זאגט אזוי, כי אמרינן אנן במידי דחשיבותא גרם לה, עפעס וואס, meaning ארבע מיתות בית דין, אז סקילה בעצם איז א מער painful death ווי הרג, אדער ווען דו לייגסט א געוויסע chemical, יא די ערשטע זאך ווי אנאליסט איז רוק טפל, רוק טפל איז א געוויסע איז chemically איז האט א געוויסע עפעקט, איז איז דאס איז וואס מען רעדט אז דו קענסט נישט assume ען ווען דו זעסט א ליסט אין די משנה אז ס'דא א א א א בעצם'דיגע חשיבות אין די סדר. און יום כיפור איז טאקע נישט דא. יום כיפור איז נישט דא קיין חשיבות אין די סדר, יום כיפור ווייס איך נאר אז דו טארסט נישט טשעפענען, ווייל יום כיפור איז מורא'דיג חמור, מורא'דיג הייליג, איך האב נישט קיין אהנונג וואס גייט פאר אין עולמות עליונים יום כיפור, און ממילא האלט א סדר, טשעפע נישט די סדר. אבער ס'איז נישט ווייל ס'איז בעצם דא א א א חומרא אין די עצם ליסט. זאגט די גמרא, ואידך ההיא חומרא בעלמא פון יום כיפור. רב הונא בריה דרב יהושע אמר סדר תמיד, דקתני עלה זה סדר תמיד, אז די סדר תמיד איז אויך מעכב, ודחי למצוה בעלמא, ס'איז נישט בעצם מעכב, נאר דארט איז א מצוה זאל זיין אויף די אופן אבער ס'איז נישט מעכב. פיין. so, וואס האב איך ביז דא? איך האב א כלל. די כלל זאגט מיך אז יעדע מאל ס'דא א ליסטע משניות, מיינט עס נישט אז איינס אז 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 ס'איז על סדר חשיבות. ס'קען זיין random. און ס'איז מסתם נישט מעכב. חוץ פון כתם די נידה די treatment פון די פון די כתם. און אויך חוץ פון ד' מיתות בית דין. נאר ד' מיתות בית דין א מחלוקת רעדט מען נישט פון אבער יענץ איז אויך נישט included אין ליסט. חוץ פון אויך יום כיפור. יום כיפור איז אויך מעכב די סדר, נאר נישט ווייל ס'איז חשוב'ער, נאר ווייל ס'איז ס'איז חומרא דיום הכיפורים. פיין, דאס איז לאפוקי וואס? ווען איז דא א ליסט אין די משנה וואס די סדר איז נישט מעכב, right? מאך מיר, אונז מאכן מיר א גרויסע fancy כלל. וואס איז די, what are we trying to get to? ווען, וועלכע מאל ווען איך גיי עפענען משניות און איך גיי assume ען אז די סדר איז מעכב און עכט איז נישט מעכב, ווען איז יענץ? זאגט די גמרא לאפוקי חליצה. אז וואס? ניין, מיט חליצה, בואי ווי וועם טעלעפאן א בית דין? ס'קומען די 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 שוואגער, יא, די מאנ'ס ברודער. מיט זיין שוועגערין קומען אין בית דין לפני בית דין, איז אזוי, היו נותנים לו עצה הוגנת, די ערשטע זאך איז בית דין assess די situation, איז דאס א פאסיגע שידוך אדער נישט, meaning פאר די פאר די situation, אסאך מאל האסטו דא א פופצן יעריגע מיידל מיט א זעכצן יעריגע דאס, איז דאס פאסט נישט, meaning ס'איז נישט קיין גוטע, ס'איז נישט גוטע עצה, נישט גוטע שידוך, און ממילא בית דין גייט אים זאגן הער מיך זייער גוט אויס מאך חליצה, דאס איז נישט קיין גוטע עצה. נאכדעם שנאמר וקראו לו זקני עירו ודיברו אליו. יעצט נאכדעם זי, לאמיר זאגן מען מאכט חליצה, איז היא אומרת, זי זאגט מאיני ואמי, ער וויל מיך נישט מייבם זיין, והוא אומר, און ער זאגט, לא חפצתי לקחתה. ובלשון הקודש היו אומרים. איז די אלע פסוקים וואס מען זאגט דא דארף מען זאגן אין לשון קודש. ונגשה יבמתו אליו לעיני הזקנים וחלצה נעלו וירקה בפניו. איז דאס דארפן זיי נישט זאגן, דאס איז די actual action, און דאס איז אז זי גייט און זי נעמט אראפ די שיך און זי שפייט אויף אים, עס דארף זיין רוק הנראה לדיינים, עס דארף זיין heavy שפייאכץ, וענתה ואמרה און זי זאגט ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה בית אחיו, פיין. ונקרא שמו בישראל בית חדש הנהל, דאס זאגן שוין די מענטשן וואס שטייען דארט. ס'איז דא א גאנצע סדר. ואמר רב יהודה, זאגט רב יהודה וואס איז די סדר מצוות חליצה, קורא, זי זאגט, וואס זאגט זי, מיין יבמי, וקורא, און ער זאגט לא חפצתי לקחתה, חולצה נעמט אראפ די שיך, ורוקקת זי שפייט, וקורא נאכדעם זאגט זי נאכאמאל ככה יעשה לאיש, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט רב הונא במאי קא משמע לן מתניתין. ווייסט דער רב יהודה זאגט איבער די זעלבע זאך ווי די משנה זאגט די זעלבע סדר exactly, ער טוישט גארנישט פון די סדר אין די משנה, פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט, איך קען אויך ליינען משניות, וואס זאגסטו דא? זאגט די גמרא הא קא משמע לן, מצוה הכי ואיפוך לית לן בה. פארקערט, וואס ער זאגט איז, מצוות חליצה איז אז אזוי דארף מען טון, אבער אויב מען טוישט די סדר, אויב מען שפייט און מען נעמט אראפ די שיך אנשטאטס די other way around, איז עס נישט מעכב. פארקערט, ווען רב יהודה איז סך הכל מדגיש די ווערטער אין די משנה מצוות חליצה, אז אזוי די מצוה, אזוי דארף מען טון, לכתחילה, בדיעבד, האסט געשפיגן, האסט גענומען די שיך, vice versa, I don't care, דאס איז נישט מעכב. תניא נמי הכי, בין שהקדים חליצה לרקיקה או רקיקה לחליצה, מה שעשו עשו. אה, איז האב איך א משנה וואס זאגט א סדר, און זאגט רב הונא זאלסט וויסן אז נישט יעדע מאל שטייט עפעס אין די משנה אויף א סדר דארף מען טון די סדר, אמאל קענסטו ארומדרייען די סדר און ס'וועט זיין גוט, נישט אמאל, בדרך כלל קענסטו ארומדרייען די סדר און ס'גייט גארנישט געשען. ס'דא אמאל וואס די משנה איז יא, וואס די סדר איז יא מעכב, למשל נידה, אבער אבער בדרך כלל איז די סדר נישט מעכב. און לאפוקי איז דא נאך א דוגמא וואס די סדר איז נישט מעכב. מהא דתנן כהן גדול משמש בשמונה כלים והדיוט בארבעה, יעדער ווייסט דאס אז א כהן גדול טראגט שמונה בגדים און א הדיוט טראגט פיר, וואס זענען זיי? כתונת מכנסיים, כתונת איז א העמד, מכנסיים איז א הויזן, מצנפת איז די הוט, ואבנט איז די גארטל, מוסיף עליהן כהן גדול חושן, אפוד מעיל וציץ. ותניא, מנין שלא יהא דבר קודם למכנסיים, וויאזוי ווייסט מען אז אז מען זאל גארנישט אנטון פאר די מכנסיים, שנאמר מכנסי בד יהיו על בשרו, אז מכנסי בד זאלן זיין על בשרו, דאס מיינט אז ס'גייט זיין א certain point ווען ס'איז נאר דא מכנסי בד על בשרו, right? דאס איז די ווארט, מכנסי בד על בשרו און גארנישט אנדערש על בשרו, און דאס איז, פון דא זעט מען אז מ'דארף אנטון די מכנסיים קודם. אבער למעשה אז תנא קעגן די משנה וואס שטייט קודם? ותנא, מאי טעמא אקדמיה לכתונת, למעשה אין די משנה שטייט אז די כתונת איז קודם, זאגט די גמרא משום דאקדמיה קרא, ווייל אין פסוק שטייט עס קודם, וקרא מאי טעמא, מאי טעמא אקדמיה, פארוואס שטייט עס ערשט אין פסוק, משום דמכסיא כוליה גופא, עדיפא ליה, ווייל למעשה די כתונת cover ט, יא די כתונת איז א robe בעצם, עס cover ט top to bottom, און ממילא איז עס א חשוב'ערע בגד, און וועגן דעם שטייט עס אין די פסוק קודם, וועגן דעם שטייט עס אין די משנה קודם. אבער פון דעם וואס שטייט אין די משנה קודם מיינט נישט אז דאס איז די סדר, ניין, די מכנסיים קומט קודם. נאר אין די סדר וואס איך רעד דערפון, גייט, סיי די פסוק סיי די משנה, גייט שטיין די כתונת קודם. על כל פנים האבן מיר דא א כלל, און אין די כלל האבן מיר געזען צוויי משניות, איז די כלל איז אזוי, די כלל איז ווען ס'איז דא א ליסט אין די משנה, מיינט נישט אז דאס אין די ליסט איז חשיבות אדער די ליסט איז סדר, ניין די ליסט איז נישט מעכב. case in point, שמונה בגדים, איז די משנה שטייט כתונת קודם, פארוואס ווייל אזוי שטייט אין די פסוק קודם, מאיזה סיבה שיהיה, אבער למעשה די מכנסיים קומט קודם איז אבער זיין חליצה די סדר נישט מעכב. און וואס איז די יוצא מן הכלל פון די כלל? ארבעה מיתות, כתמים, יום כיפור, ס'דא פארשידענע פלעצער ווי די סדר איז דווקא יא מעכב, אבער יא, די אונזער משנה איז איינע פון זיי. יעצט וואס איז די סדר פון די משנה? so אונז גיימיר יעצט גיין א בלאט, און וואס אונז גיימיר טון איז, לאמיר לאמיר עס אוועקשטעלן פארדעם אזוי וועט עס גיין גרינגער. אונז גיימיר establish ן ווי אזוי ווייס איך דער סדר. again, סקילה שריפה הרג חנק איז דער סדר פון די חכמים, און באלד האבן מיר זעהן רבי שמעון סדר. שטיל לאמיר נאר focus ן אויף די חכמים סדר. סקילה, שריפה, הרג חנק. דאס מיינט סקילה איז מער שריפה פון סקילה איז מער חמור פון שריפה הרג חנק. ס'מיינט שריפה איז מער חמור פון הרג חנק. ס'מיינט הרג איז מער חמור פון חנק. דאס גייען מיר אונז establish ן יעצט. ווי אזוי ווייס איך דער סדר? so, די methodology וואס די גמרא גייט נוצן פאר דעם איז זייער simple. דערמאן מיך נאכצוזאגן א רמב ם ווען מ'ענדיגט. so, די זאך איז אזוי. די methodology איז אז איך גיי קוקן אויף די עבירה וואס מען באקומט פאר יעדע זאך, און based אויף establish ן ווי שלעכט די עבירה איז, אויף דעם גיי איך וויסן אז פאר דעם לכאורה באקומט מען די ערגסטע עונש, right? so ס'איז זייער אנדערש ווען ווען א קינד, יא meaning ס'איז דא אנדערע punishments, יעדער איינער ווייסט ס'איז לכאורה punishment זאל reflect ן די חומר פון די חומר פון די עוולה, so לאמיר זאגן סקילה. סקילה איז דא צוויי מענטשן אין די תורה specifically לאמיר זאגן וואס באקומען סקילה, דאס איז עובד עבודה זרה און א מגדף, יא ס'איז איינער וואס איז מקלל די שם. so דאס חמור ביותר, יא עבודה זרה basically איז די מערסטע חמור פון כל התורה כולה, א כופר בעיקר, אן דעם איז נישטא קיין תורה. עובד עבודה זרה איז סקילה. So, so סקילה איז עבודה זרה. So די גמרא זאגט פון דעם אז אז עבודה זרה איז סקילה און עבודה זרה איז כופר בעיקר, איז I would imagine די תורה וואלט געגעבן די מיתה וואס איז די מערסטע חמור פאר די עבירה וואס איז די מערסטע חמור. זייער גוט. זאגט די גמרא אבער שריפה האט א חומרא, און דאס איז אז א בת כהן באקומט שריפה, א בת כהן וואס איז מזנה, ס'איז א נארמאלע פרוי וואס איז מזנה באקומט חנק, א בת כהן וואס איז מזנה באקומט שריפה, so what, לכאורה עבודה זרה נאך אלץ מער חמור. איז דא א מקום צו זאגן אז שריפה איז זייער חמור ווייל שריפה איז מחלל די טאטע, א כהן גדול וואס זיין טאכטער איז מזנה איז דאס האט א actual effect אויף די טאטע, און כיבוד אב ווען מיר זעהן כיבוד אב מיט כיבוד השם איז דא א געוויסע parallel, און ממילא איז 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 עס חמור. על כל פנים אבער, סתם, אונז גיימיר, איך וויל פשוט זאגן פאר יעדע, יעדע מיתה פון די ד' מיתות איז דא א געוויסע עבירה וואס איז חמור, און יענץ גייט מאכן די case. So סקילה איז עבודה זרה, שריפה איז בת כהן באקומט א unique שריפה, א unique עונש, און by the way די חומרא פון בת כהן איז מיט דעם אליין אז יעדע מענטש אין די תורה באקומט איין מיתה. און בת כהן זאגט די תורה איך גיי דיך געבן א אנדערע מיתה ווייל א בת כהן אביה היא מחללת איז מיט דעם וואס די תורה גיבט א reasoning זעה איך אז דאס איז מער חמור, ס'איז מער חמור פון חנק זיכער ווייל איך זאג יעדער איינער באקומט חנק, א בת כהן היות אביה מחללת זי באקומט שריפה, so איך זעה שוין אז שריפה איז מער חמור ווי חנק למשל right? So ס'קען זיין ס'איז מער חמור פון אלעס איך ווייס נישט דאס גייט מען דן זיין אבער איך זעה שריפה א בת כהן so ווייס איך שוין שריפה איז חמור פיין. הרג, די מענטשן פון א עיר הנידחת באקומען הרג. So מען הרג'עט א גאנצע שטאט פון עובדי עבודה זרה, איז זיי באקומען הרג. So דאס איז א case צו מאכן אז הרג איז חמור. אזוי שטייט אין חומש. איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין די פארוואסן. איך וויל דן זיין אין די וואסן. So אין חנק באקומט א מקלל אביו ואמו באקומט חנק. פיין. אונז רעדן מיר נישט פון יעדער איינער. So again, אונז האמיר דא א ליסט, וואס וואס יעדע ליסט איז דא איינער וואס באקומט פון, אונז האמיר א ליסט פון עבירות, און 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 based אויף, so וואס אונז גיימיר דא טון איז אזוי, אונז גיימיר זאגן, איך האב נישט קיין אהנונג ד' מיתות בית דין וועלכע איז מער חמור, אבער I could figure בסברה וועלכע עבירות זענען מער חמור, און ממילא based אויף די עבירה גיי איך determine ען וועלכע עונש איז די מערסטע חמור. קלאר? לאמיר אנהייבן. מען גייט דאס טון פאר א בלאט, so put on your seat belts. זאגט די הייליגע גמרא, סקילה שריפה הרג חנק, דאס איז די סדר פון די תנא קמא. סקילה חמורה משריפה, פארוואס? שכן ניתנה למגדף לעובד עבודה זרה. און וואס איז מאי חומרא? שכן פושט ידו בעיקר. איז א כופר בעיקר. So היות א מגדף פון עובד עבודה זרה איז א כופר בעיקר, און די תורה געבט אים סקילה, ווייס איך אז סקילה איז די מערסטע חמור. און by the way דאס stands. דאס גייט זיין די גמרא'ס מסקנא, און די גמרא גייט האלטן איין צוריק קומען צו די סברה, און די גמרא גייט שוין נישט איבערזאגן די סברה נאכאמאל, די גמרא גייט זאגן כדאמרן, אזוי ווי מ'האט שוין געזאגט פריער. וואס האט מען געזאגט פריער? אונז האמיר געזאגט אז סקילה איז די מערסטע חמור ווייל א עובד עבודה זרה און א מגדף באקומט עס, און זיי זענען די ארגסטע offenders אין די תורה ווייל זיי זענען פושט ידו בעיקר. זאג מיר אדרבה שריפה חמורה שכן ניתנה לבת כהן שזינתה. זאג מיר okay, ומאי חומרא? So big deal. So א בת כהן שזינתה האט באקומען שריפה. אבער פארוואס פארוואס זעהסטו אין די עוולה אין די עבירה אז דא דא עפעס א עבירה וואס דו האלטסט אז די עבירה איז מער חמור פון עבודה זרה, שכן מחללת את אביה. ווייל למעשה איז מחלל איר טאטע. כאילו עס האט א עפעקט אויף איר טאטע. און אויב דו גייסט מאכן א parallel און צושטעלן יעדע טאטע צו די אייבערשטער, איז כאילו דא דא נאך א גרעסערע עבירה, און ווייל ס'איז actually מחלל עפעס, meaning, א עובד עבודה זרה האט נישט קיין שום עפעקט אויף קיינעם חוץ פון זיך אליינס. א בת כהן האט א עפעקט אז איר טאטע ווערט demoted. נארמאל א כהן באקומט דרך ארץ, ער באקומט די ערשטע עליה אין בית מדרש, א א כהן וואס זיין טאכטער האט מזנה געווען באקומט נישט די ערשטע עליה אין בית מדרש. So דאס האט אן עפעקט אינדערויסן פון זיך, און זי האט באקומען א עקסטערע מיתה וואס די תורה האט געטוישט איר מיתה פון אלע אנדערע מיתות, און ממילא באקומט זי, און היות זי באקומט שריפה איז שריפה מער חמור פון סקילה. איז די גמרא'ס comeback אויף דעם איז ביטער, ווייל אין רש"י, זעהסט דא א ריזיגע רש"י דא, אבער לאמיר זעהן, זאגט די גמרא קסברי רבנן, נשואה יוצאת לשריפה ולא ארוסה. ומדאפקיה רחמנא לארוסה בסקילה שמע מינה סקילה חמירא. by the way, אין typical רש"י, רש"י נעמט ארויס די גמרא, ווען רש"י פארשטייט נישט א גמרא אסאך מאל, איז רש"י נעמט ארויס די גמרא. על כל פנים, איז א גרויסע מחלוקת רש"י רבינו תם ווי אזוי מ'דארף לערנען גמרות וואס מ'פארשטייט נישט, און רש"י איז מגיה גמרות, רבינו תם האלט אז מ'דארף מאכן sense פון יעדע גמרא, און דאס איז נישט פאר יעצט. וואס? ניין ניין ניין, so רשי טוט נישט דאס, so again, מיר נעמען זיך נישט ווי יעצט, obviously זענען מיר נישט קיין קינדער, און רשי מעקט נישט אויס קיין גמרות רעכטס און לינקס, ווען יא וואלסטו נישט געהאט קיין פירוש רשי על השס, און דו וואלסט נישט געהאט קיין institution פון תוספות וואס מוטשעט זיך מיט מיט גמרות מיט רשי'ס, דאס איז נישט די point, רשי האלט אז ווען א גמרא איז indefensible איז דעמאלטס איז נישטא קיין ברירה. יעצט דא איז דא אזא איז אזוי וואס איז די conversation דא? אונז וויי יעדער איינער ווייסט פארוואס סקילה זאל זיין מער חמור. יעצט פארוואס זאל שריפה זיין מער חמור? ווייל א בת כהן. יעצט מען דארף מקדים זיין נאך א זאך. ס'איז דא נאך איינער וואס באקומט סקילה. און דאס איז דא א חילוק צווישן אן איין א פרוי וואס איז מזנה א נערה המאורסה און נאך די חתונה. so א נערה המאורסה איז א בתולה וואס איז א ארוסה, יא, so זי איז שוין א אשת איש, אבער זי האט נאכנישט געוואוינט מיט איר מאן, so זי איז נאך א בתולה, און זי איז נאכנישט געווען קיין חופה, איז דעמאלטס אויב זי איז מזנה באקומט זי סקילה, אויב זי איז מזנה נאך די חתונה באקומט זי חנק, יעצט סקילה איז זיכער מער חמור ווי חנק, פארוואס באקומט א ארוסה מער סקילה? ווייל זי האט געטון א גרעסערע עוולה. זי, די עבירה איז א ערגערע עבירה, ווייל זי האט, זי האט געטון damage, זי האט געטון damage זיך אליינס, זי איז נאך perfect. יא, בתולה איז בעצם איז perfection, ס'איז clean, ס'איז pure, און און איינער וואס, און איינער וואס צעברעכט עפעס וואס איז גאנץ און ריין און שיין, איז האט געטון basically א גרעסערע פגיעה און א גרעסערע עוולה צו איינער וואס האט שוין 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 יא שוין שוין נישט אין על כל פנים איז א ארוסה באקומט סקילה. יעצט וואס איז מיט א ארוסה בת כהן? דאס בעצם איז ground zero ווייל דא וועסטו קענען זעהן וואס איז מער חמור ווייל אויב א ארוסה בת כהן וואס אויב א בת כהן וואס באקומט שריפה אלץ נערה המאורסה גייט באקומען סקילה דאס איז זיין proof אז סקילה איז מער חמור, ווייל דאס מיינט אזוי, יעדע ישראלית באקומט סקילה, אויב זי גייט באקומען שריפה, די בת כהן וואס איז ארוסה, דאס גייט prove ן אז אז שריפה איז מער חמור, right? ווייל זי איז א בת כהן און זי גייט באקומען שריפה ווען זי איז א נערה המאורסה און ביי זי גייט מען נישט טוישן פון פארדעם און נאכדעם. אבער אויב זי באקומט סקילה, אויב זי באקומט סקילה מוז זיין אז בדרך כלל באקומט זי שריפה ווייל יעדער באקומט חנק, אבער דא ווען יעדער באקומט סקילה באקומט זי אויך סקילה. יעצט די פראבלעם איז אין די תורה שטייט נישט וואס מען טוט אין אזא case, אבער די רבנן האלטן וואס די רבנן האלטן אז זי אין די case גייט באקומען סקילה ווייל זיי האלטן סקילה איז מער חמור, און ס'איז זיכער אז א ארוסה שזינתה איז מער חמור ווי א נשואה שזינתה, און אויב סקילה און שריפה סקילה איז מער חמור ווי שריפה, איז נישטא קיין סיבה אז א בת כהן זאל באקומען א discount און זאל באקומען שריפה ווען יעדער באקומט סקילה. איז פשוט אז די רבנים מוזן האלטן אז א בת כהן באקומט א בת כהן א ארוסה באקומט סקילה. זאגט די גמרא אז so דא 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 אזא אזא שאלה. וואס איז מער חמור סקילה אדער שריפה? זאגט די גמרא זיכער סקילה. פארוואס? עבודה עבודה זרה כופר בעיקר. זאגט די גמרא מצד שני דו האסט א בת כהן שזינתה וואס באקומט שריפה אפשר שריפה מער חמור ווי ומכללת. זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת. ווייל דו זעסט ווען ס'איז דא א קאנפליקט ביי א בת כהן בת כהן ארוסה שזינתה, ווער געווינט? סקילה. אויב אזוי זעהסטו אז סקילה געווינט, סקילה trumps over שריפה, מוז זיין אז סקילה איז מער חמור. זאגט רשי, ווער האט דיך געזאגט? רשי זאגט א beautiful ווארט. רשי זאגט די איינציגסטע סיבה פארוואס די רבנים זאגן אז ארוסה בת כהן באקומט סקילה איז נאר ווייל זיי האלטן אז סקילה איז מער חמור. ווייל ס'נישטא קיין שום ראיה אנדערש. meaning וואס האלט רבי שמעון? וואס באקומט א ארוסה בת כהן? זי באקומט שריפה. זאגט ער, וואס שטייט נישט אין די תורה וואס זי באקומט? זאגט רבי שמעון, שריפה איז מער חמור, נישטא קיין סיבה בת כהן זאל באקומען א discount, איז זיכער בת כהן ארוסה גייט אויך באקומען שריפה, ווייל רבי שמעון איז שיטתו וואס האלט אז שריפה איז מער חמור. so basically, דו האסט נישט דא קיין conversation בכלל. דאס איז דער גרויסער רשי, וועגן דעם נעמט ער ארויס רשי די גמרא. פארשטייסט? ס'איז דא דא א inherent problem, אין די תורה שטייט נישט וואס געשעט ביי ארוסה בת כהן, שזינתה. so די רבנים זאגן זי באקומט סקילה, ווייל די נישט ווייל זיי האבן א ראיה פון די פסוק, ווייל ס'מוז זיין, ניין ווייל זיי האלטן אז אז סקילה איז מער חמור, אויב זיי האלטן סקילה מער חמור מוז זי באקומען סקילה. יעצט רבי שמעון האלט אז זי באקומט שריפה, פארוואס? ווייל אלס שריפה איז חמור. so ס'האט נישט קיין שייכות דא, ווייל ס'איז משמע אין די גמרא די סיבה ווי אזוי איך גיי דיך prove ן אז סקילה איז מער חמור איז ווייל ארוסה בת כהן גייט באקומען סקילה. און רשי זאגט ס'איז plain נישט אמת, ס'איז פונקט פארקערט, די סיבה פארוואס א שריפה באקומט סקילה איז ווייל דו האלטסט אז ס'איז מער חמור. יעצט by the way פארוואס האלטסטו מער ס'איז מער חמור? ווייל עבודה זרה. אה, זאגט רשי דאס איז בעצם די conversation. די חכמים זאגן גארנישט איז נישט מער חמור ווי עבודה זרה. פארוואס? ווייל ס'איז עבודה זרה. יא, ס'איז עבודה זרה. ס'איז א כופר בעיקר. end of sentence. אביה ומחללת, שיינע תורה. גארנישט נישט מער חמור פון דעם. יעצט איינמאל כ'האב דאס established, גייט שוין ארויסקומען פון דעם די הלכה ווייטער. יעצט אונז דארף מיר גיין, אונז דארף מיר גיין ממש נאך א bunch. אבער דאס איז basically די וואס מ'גייט דא טון די גאנצע דף. זאגט די הייליגע גמרא סקילה חמורה מסייף. וויאזוי ווייסטו אז סקילה איז מער חמור פון סייף? שכן ניתנה למגדף ולעבודת כוכבים, די זעלבע זאך ווי פריער, ומאי חומרא כדאמרן. מיני' די זעלבע סיבה פארוואס איז מער חמור ווי שריפה איז עס מער חמור ווי סייף. זאג מיר אדרבה סייף חמור שכן ניתנה לאנשי עיר נידחת. סייף, אראפטשאפן די מענטש קאפ מיט א שווערד, איז מער חמור ווייל דו זעסט אז די תורה געבט פאר עיר הנידחת. ומאי חומרא, ווי זעסטו אז די תורה זאגט אז עיר הנידחת איז מורא'דיג חמור שכן ממונם אבד, אז זייער געלט ווערט אסור ווען מען פארברענט עס, מה שאין כן איינער וואס דינט עבודה זרה, איז זיינע געלט גייט צו זיינע יורשים. אה, דאס איז א גוטע טענה. איז אויב אזוי אפשר סייף מער חמור פון יעדעם איינעם, זי מרת אמרת, איזה כח מרובה? וועם קומט א גרעסערע עונש? כח המדיח או כח הנידח? ווער האט דא געטון א גרעסערע עוולה? די מדיח? דער וואס האט אפגעפארן די שטאט? אדער דער מענטש וואס איז געווארן די victim? דער וואס איז געווארן אפגעפארן? יעצט פארשטייט זיך די missionary, די missionary איז די גרעסערע פראבלעם, און וואס איז די הלכה הוי אומר כח המדיח זוכה? ותניא שטייט אין די ברייתא מדיח עיר הנידחת בסקילה. so איך זע אזוי, א עיר הנידחת די מדיח באקומט סקילה, די נידח, די איד וואס איז אפגעפארן, די גאנצע שטאט באקומט הרג. איז אויב אזוי פון דעם אליין, אז פון דעם וואס האט געטון א גרעסערע עבירה, ער באקומט סקילה, זעסטו אז סקילה איז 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 מער חמור. יעצט סקילה חמורה מחנק ווי אזוי ווייס איך קיין אינערליכע מגדל ולא ווי זיך אויף, מאי חומרא? זיי האבן מיר געזאגט אז ס'איז א כפה בעיקר. זאגט די גמרא אדרבה חנק חמור. שכן ניתנה למכה לאביו ואמו. א מכה אביו באקומט חנק, דאס איז די ערגסטע עבירה אין די תורה, א מכה אביו ואמו, רבונו של עולם. יעצט. מאי חומרא? זאגט די גמרא שכן הקיש כבודן לכבוד המקום. אה, הקיש כבודן לכבוד המקום. איז און ממילא איז קען זיין חנק איז גאר די מערסטע חמור. זאגט די גמרא עס קען נישט זיין, כ'וועל דיר זאגן פארוואס. מדאפיק רחמנא לארוסה בת ישראל מכלל נשואה בת ישראל מחנק לסקילה שמע מינה סקילה חמירא. זאגט די גמרא, איך וועל זאגן זייער פשוט. ס'דא איינער וואס וואלט געדארפט באקומען חנק, זיי אשת איש וואס איז מזנה, so יעדע אשת איש באקומט מזנה איז באקומט חנק. אבער די תורה זאגט אז די אשת איש וואס איז מזנה, ניין זי איז ערגער פון יעדעם איינעם, זי דארף באקומען סקילה. איז זעהסט ווער איז דאס? דאס איז ארוסה. ארוסה איז מער חמור, ווייל ארוסה האט בא'עוול'ט נישט נאר איר מאן, זי האט בא'עוול'ט זיך אליינס, זי האט בא'עוול'ט, זי האט זיך פוגם געווען, איז זי געטון א גרעסערע עוולה און זי באקומט סקילה. איז אויב איך זאג איינעם אז די סטענדערט איז נישט גענוג און דו באקומסט מער, איז פשט איז דא דא א ערגערע עבירה און א גרעסערע עונש. איז אויב אזוי זעהסטו אז יעדער אשת איש באקומט חנק, זי באקומט סקילה, זעהסטו סקילה איז מער חמור פון חנק. יעצט, זייער גוט, לאמיר גיין צו די נעקסטע זאך אויף די ליסט, שריפה. so אונז ווייסן מיר אז סקילה איז מער חמור פון שריפה, וועגן דאס איז עבודה זרה, אביה מחללת איז נישט שטארק גענוג קעגן דעם. סקילה איז מער חמור פון סייף, ווייל די מדיח פון עיר הנידחת באקומט סקילה, און די נידח באקומט חן, הרג. הרג, סייף. חנק, סקילה איז מער חמור פון חנק, ווייל דו זעסט א ארוסה בת, יעצט די סיבה פארוואס איז ווייל שכן ניתנה למדיח, אבער איך זע אין די תורה אז יעדע אשת איש באקומט חנק חוץ פון א ארוסה ווייל זי קומט מער פעטש, איז אויב אזוי זעסטו פון דעם אז סקילה איז מער חמור פון חנק. beautiful. גיימיר צו די נעקסטע זאך וואס די ליסט שריפה, שריפה חמורה מסייף שכן ניתנה לבת כהן שזינתה. מאי חומרא שכן מחללת את אביה. גמרא אדרבה סייף חמור שכן ניתנה לאנשי עיר הנידחת, און מאי חומרא שכן ממונם אבד אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער. זאגט די גמרא אזוי נאמר אביה בסקילה ונאמר אביה בשריפה, so איך מאך א גזירה שווה פון סקילה און שריפה, מה אבי מה בשריפה מה אביה אומר בסקילה, סקילה חמורה מסייף, אף אביה אומר בשריפה שריפה חמורה מסייף. איז זאגט די גמרא איך מאך א גזירה שווה פון שריפה און סקילה, ביידע שטייט אביה. איז אויב אזוי איז ביי ביידע שטייט אביה, וועלכע סקילה by the way שטייט אביה? נערה מאורסה, וואס זי באקומט סקילה אזוי מ'האט געזען א second צוריק, נערה מאורסה באקומט סקילה און דארט שטייט אביה, basically דו האסט צוויי, ס'דא דא א מורא'דיגע method צו וואס די גמרא זאגט דא, ס'דא דא צוויי מיידלעך וואס זענען מזנה און זיי האבן א אנדערע עונש ווי יעדעם איינעם אין די גאנצע תורה. זיי זענען א בת כהן שזינתה און א נערה מאורסה. זיי באק יעדער איינער באקומט חנק חוץ פון זיי צוויי באקומען סקילה. so, איינער, I'm sorry, איינער באקומט סקילה איינער באקומט שריפה. און ביי ביידע שטייט אביה. איז אויב אזוי מאך א גזירה שווה. אזוי ווי דו פארשטייסט אליין אז סקילה איז מער חמור פון סייף, אזוי אויך איז די שריפה מער חמור פון סייף. איינס איז א נשואה און איינס א ארוסה. ס'איז נישט קיין נפקא מינה. פיין. זאגט די גמרא ווייטער. שמע מינה אז וואס? אז שריפה איז מער חמור פון סייף. יעצט, שריפה חמורה מחנק, שכן ניתנה לבת כהן שזינתה, מאי חומרא כדאמרן אזוי ווי מ'זאגט פריער אז אביה היא מחללת. זאגט מיר אדרבה חנק חמור שכן ניתנה למכה אביו ואמו, מאי חומרא שכן הקיש כבודן לכבוד המקום אזוי ווי מ'האט פריער געזען. זאגט מיר מדאפק רחמנא לנשואה בת כהן. מכלל נשואה בת ישראל מחנק לשריפה, שמע מינה שריפה חמורה, זאגט די גמרא זייער א פשוטע idea, וואס די גמרא האט שוין פריער געזאגט. און דאס איז, אז אויב יעדער באקומט חנק, און א בת כהן באקומט שריפה, זעסט אז שריפה איז מער חמור פון חנק. ווייל אויב יעדער איינער deserve ט איין זאך און דו ווייל דו ביסט ערגער באקומסטו עפעס אנדערש, און דאס איז שריפה, מוז זיין אז שריפה איז מער חמור. סייף חמור מחנק, יעצט גיימיר צו די נעקסטע זאך אויף די ליסט. so סקילה האבן מיר שוין געזען. שריפה איז מער חמור פון הרג און חנק, פון הרג איז ער מער חמור א גזירה שווה אבי אביו פון סקילה, אזוי ווי סקילה איז מער חמור פון הרג אזוי אויך די שריפה, און פון חנק, ווייל דו זעסט אז א בת כהן באקומט א אנדערע treatment פאר די זעלבע עבירה, ממילא זעסטו אז ס'איז מער חמור. יעצט, סייף חמור מחנק, סייף איז נאר חמור פאר איינעם, און דאס איז חנק שכן ניתן אנשי דירה נדחת. יאמר מאי חמרא שכן ממונו מובא, די געלט ווערט אסור בהנאה, משא כ יעדער וואס באקומט חנק גייט די געלט צו די יורשים. יאמר אדרבה חנק חמור שכן ניתן למכה ואמו, מאי חמרא האט מען געזען פריער שכן הקיש, כבודו לכבוד המקום, זאג מיר אפילו הכי פושט בידו בעיקר עדיף. און דאס דאס איז בעצם די תירוץ פון די ערשטע קשיא all the way. פושט בידו בעיקר איז חמור period. יא, א כופר בעיקר, נישט דא עפעס ערגער פון כופר בעיקר, ס'גייט מיך נישט אן וואס דו גייסט זאגן. און ממילא, ווייל אן דעם איז נישטא קיין תורה. איז אויב אזוי, איז דאס איז בעצם, רשי זאגט אז דאס איז די תירוץ פון די גמרא פריער אויך. על כל פנים, וועגן דעם א עיר הנדחת, וואס איז א כופר בעיקר, איז עובד עבודה זרה, איז ער ערגער פון א מכה באביו ובאמו. איז דאס אינטערסאנט, ווייל מכה באביו ובאמו איז הקיש כבודו לכבוד המקום. ער איז אזוי ווי א כופר בעיקר. נאר מיט דעם אלעם, ער איז נישט קיין כופר בעיקר, דאס איז וואס די גמרא'ס תירוץ איז. ער איז אזוי ווי, כאילו, איז נישט די זאך אליין. און ממילא, א עיר הנדחת איז די זאך אליין איז ערגער. again, פשוט מאכן א קליינע סיכום ווייל מ'גייט טון די זעלבע זאך נאכאמאל. ס'איז דא ארבע מיתות בית דין סקילה שריפה הרג חנק אין that order. יעצט, סקילה איז מער חמור פון יעדעם איינעם ווייל ער איז כופר בעיקר. איך וויל נישט הערן גארנישט. ער איז כופר בעיקר. געענדיגט. meaning, נישט ער איז כופר בעיקר. ווייל ס'איז דא איינער וואס באקומט סקילה וואס איז נישט קיין כופר בעיקר. היות די עונש וואס די תורה געבט פאר א כופר בעיקר איז סקילה, איז איך ווייס די תורה וואלט reserved די ערגסטע punishment די מערסטע חמור פאר די ערגסטע violator. איז וועגן דעם סקילה דאס ארגסטע. next. שריפה איז מער חמור פון הרג און חנק, איז ווייל יעצט וואס איז די חומרא פון שריפה מען גיבט פאר בת כהן, אביה מחוללת עס האט אפעקט אויף אנדערע מענטשן ארום ארום זיי אויך, און ס'איז מער חמור פון הרג און חנק, פון חנק ווייל דו זעסט די תורה האט מוציא געווען בת כהן פון יעדעם איינעם, פון הרג ווייל א גזירה שווה. סייף איז מער חמור פון חנק פשוט ווייל ער איז עובד עבודה זרה. beautiful. גיימער. זאגט די גמרא יעצט, דאס איז געווען לויט די חכמים, מען גייט טון די זעלבע זאך אויף רבי שמעון, כמעט, עס איז כמעט copy paste, נאר די זאכן זענען אביסל אנדערש. רבי שמעון אומר שריפה איז אזוי, שריפה חמורה מסקילה, שכן ניתנה לבת כהן שזינתה. ומאי חומרא, שכן מחוללת את אביה. זאגט מיר רבי רבי סקילה חמורה שכן ניתנה למגעדה ולעובדת כוכבים. ומאי חומרא שכן פושט ידו בעיקר. יא, so מ'גייט נוצן די סברה פארקערט, זאגט די גמרא, רבי שמעון לטעמיה דאמר, אחת ארוסה ואחת נשואה יוצאה לשריפה. אה, רבי שמעון האלט אז שריפה איז די מערסטע חמור. ומדאפקיה רחמנא לארוסה בת כהן מכלל ארוסה בת ישראל מסקילה לשריפה, שמע מינה שריפה חמירא. רבי שמעון זאגט, דאס איז וואס דער גרויסער רשי דארט מוטשעט זיך פריער, איז אזוי. ער זאגט, what happens when these two come in conflict? וואס געשעהט ווען ס'איז דא איינער וואס standard איז סקילה, און דא אלס בת כהן, meaning א ארוסה בת כהן שזינתה, וואס באקומט זי? דאס איז ground zero. ווייל דאס גייט איך זאגן איז אזוי, די חכמים זאגן זי בלייבט א סקילה, מען געט איר נישט שריפה. פארוואס זאגן די חכמים אזוי? ווייל די חכמים האלטן סקילה איז די מערסטע חמור. רבי שמעון האט א מסורה אדער whatever, רבי שמעון האלט אז אין אזא case באקומט זי ווייטער שריפה, קומט דאס איז דא א קאנפליקט צווישן שריפה און סקילה ביי א בת כהן גייט זי באקומען שריפה, זעהסטו פון דעם אז שריפה איז חמירא, ווייל די הלכה איז ווען איינער מחיוב צוויי מיתות באקומען אייביג די מערסטע חמור, און ממילא דא בעצם איז דא א שאלה וועלכע זי זאל באקומען, זאגט זי גאנץ כלל ישראל באקומט סקילה, א בת כהן גייט באקומען שריפה אפילו ווען זי איז א ארוסה, אויב אזוי זעהסטו פון דעם אז שריפה איז מער חמור. beautiful, גיימער ווייטער. ווי זעמער אונז דא? שריפה חמורה מחנק, שכן ניתנה לבת כהן שזינתה, ומאי חומרא כדאמרן, אז אביה מחוללת, זאגט מיר אדרבה חנק חמור, שכן ניתנה למכה אביה ואמו, ומאי חומרא שכן הקיש כבודו לכבוד המקום, זאגט מיר איז זייער פשוט, מדווקא רחמנא לנשיאה בת כהן מכלל נשיאה בת ישראל מחנק לשריפה, שמע מינה שריפה חמורה. זאגט מיר איך פארשטיי נישט, יעדע אשה אין די גאנצע תורה באקומט חנק, ס'איז דא איינער וואס באקומט שריפה ווייל זי האט געטון א גרעסערע עבירה, און ס'קען נישט זיין אז חנק איז מער חמור פון שריפה, ס'פלעין קען נישט זיין, איז אויב אזוי מוז זיין אז שריפה איז מער חמור פון חנק. שריפה חמורה מסייף שכן ניתנה לבת כהן שזינתה, ומאי חומרא כדאמרן אזוי ווי געזאגט פריער אביה מחוללת, אדרבה סייף חמור שכן ניתנה לעיר הנדחת ומאי חומרא שכן ממונה מאבד, עיר הנדחת האט א חומרא, דו זעסט די תורה מורא'דיג מקפיד אויף זיי זייער געלט איז אסור בהנאה משא כ איינער וואס באקומט שריפה למשל א בת כהן שזינתה גייט נישט גייט מען נישט מאבד זיין איר געלט, איז אויב אזוי אפשר עיר הנדחת אפשר סייף מער חמור וואלט מען עס געגעבן פאר מער serious offender. זאגט די גמרא אמרת וחזקה כח מרובה כח מדיחא כח הנידח ווער איז ערגער? די missionary אדער די וויקטים איז זיכער הוי אומר כח המדיח וקל וחומר. יעצט מה חנק שחמור מסייף, יעצט דאס איז אביסל דאס, מען דארף אריינפילן די blanks. ר' שמעון, אונז האבן געזען פריער די גמרא געזאגט אז א מדיח פון א עיר הנדחת באקומט סקילה, ר' שמעון האלט ער באקומט חנק. יא? So רבי שמעון האלט ער באקומט חנק. אזוי אזוי האלט ער. אזוי איז. אבער זאג מיר אזוי. יעצט מה חנק שחמור מסעיף, שריפה חמורה ממנו, סעיף הקלה כל שכן. So ער איז אזוי. לויט רבי שמעון, די מדיח פון די עיר הנדחת באקומט חנק. יעצט, ווען ס'קומט צו שריפה און חנק ווער איז מער חמור? זיכער שריפה. וויאזוי ווייס איך? האב דאך געזאגט א מינוט צוריק. פארוואס? שכן הוציא הכתוב בת כהן פון חנק פון א בת ישראל. איז אזוי, שריפה און חנק, שריפה איז מער חמור. א מדיח באקומט חנק. יעצט, ווער איז מער חמור, די מדיח אדער די נידח? די מדיח. די נידח באקומט סייף. און ס'מוז זיין, אויב דו מאכסט די calculation, גייט מוזן זיין אז שריפה איז מער חמור פון סייף. ווייל אויב די, אויב אויב חנק איז מער חמור פון סייף, ווייל זעסט דאך כח המדיח כח הנידח, so חנק איז מער חמור פון סייף לויט רבי שמעון, נישט לויט די רבנן, אבער לויט רבי שמעון חנק איז מער חמור פון סייף, איז אויב שריפה איז מער חמור פון סייף, אוודאי איז שריפה מער חמור פון חנק. זאג מיר, יעצט האבן מיר געענדיגט מיט שריפה. סקילה חמורה מחנק שכן ניתנה למגדף ולעובד עבודת כוכבים. אה, און מאי חומרא, so סקילה איז מער חמור פון חנק. מאי חומרא כדאמרן אז עס כופר בעיקר. גמרא אדרבה חנק חמור שכן ניתנה למכה אביו ואמו, מאי חומרא שכן היקש, זאגט גמרא עס איז נישט אמת, ווייל מדאבקה רחמנא לאריסה בת ישראל מכלל נשואה בת ישראל מחנק לסקילה שמע מינה לסקילה חמורה. זעהסט דאך אז יעדע אשת איש באקומט חנק חוץ פון ארוסה. ארוסה איז מער חמור, איז זי באקומט סקילה. איז אויב אזוי זעהסטו אז סקילה איז מער חמור פון חנק. זאגט גמרא סקילה חמורה מסייף שכן ניתנה למגדף. און אין מאי חומרא האט מען געזען פריער אז ס'איז כופר בעיקר, זאגט מיר אדרבה סייף חמש קענען אנשי רינע דאך זיי מאכן נישט קיין ממון מובד, זאגט מיר אמרת איז כח מריבה כח מדיח כח נידח הווי אומר כח מדיח ובקו וחומר מה חנק שחומר מסייף סקילה חמירא ממני סייף הקלה כל שכן דאס האט מען שוין געזען פריער און דאס איז די זעלבע זאך און דאס איז ווי אזוי ווייסט אז סקילה איז מער חמור פון סייף ווייל איך ווייס ווייל ווייל אויב סקילה איז מער חמור פון חנק און די מדיח איז ערגער איז זיכער איז עס ערגער פון הרג. זאג מיר חנק חמור מסייף שכן ניתנה למכה אביו ואמו און מאי חומרא כדאמרן אז עס איז היקש כבודן לכבוד המקום זאג מיר אדרבה סייף חמור שכן ניתנה לאנשי נידח איז מאי חומרא שכן מונה מעובד זאג מיר ובחי זאג איך מדיח נידח הוה מכח מדיח ותניא מדיח נידח איז בסקילה רבי שמעון אומר בחנק. פיין. איז איך מיין עס איז זייער straightforward די גאנצע דף, מען דארף פשוט, again, מען דארף עס מסדר זיין אין קאפ, און מען גייט שוין ענדיגן, מען דארף עס פשוט מסדר זיין אין קאפ אזוי, אז אונז גיימער, די methodology פון די דף איז, אז אונז ווייסט מען נישט, אונז ווייסט מען נישט וועלכע מיתה איז מער חמור, אונז קען מען זיך פארשטעלן וועלכע עבירות זענען מער חמור, און based אויף דעם גייען אונז אוועקשטעלן וועלכע די מיתה איז מער חמור. יעצט, א עובד עבודה זרה איז א כופר בעיקר, בת ישראל, א בת כהן שזינתה באקומט שריפה, א א אנשי עיר הנידחת באקומען הרג און זייער געלט איז אסור בהנאה, און חנק איז א מכה אביו ואמו שהקיש כבודן לכבוד המקום באקומט חנק. יעצט, מען דארף, איז דא איז דא אפאר factors וואס מען גייט דא דארפן צוזאמשטעלן, און דאס איז אז א מדיח איז זיכער ערגער ווי א נידח, דאס איז number one, דאס איז אויכעט אז א ארוסה בת ישראל באקומט סקילה, און די תורה האט מוציא געווען איר פון אלע אנדערע אשת איש באקומען חנק, און די תורה איז מוציא א בת כהן שזינתה מכלל יעדער איינער אנדערש באקומט חנק זי באקומט שריפה, און ס'גייט זיין א שאלה וואס מ'טוט ווען זי איז א ארוסה. פיין, לענ ד דאס איז זייער, איך מיין ס'איז קלאר, ס'איז קלאר? איך מיין אזוי, ס'איז נישט דאס. יעצט איז אזוי, סתם כ'האב געוואלט זאגן א אינטערעסאנטע זאך, אז דא די method איז, אונז ווייסן מיר נישט וועלכע מיתה, וועלכע עונש איז מער חמור, קוקט מען אויף די עבירה. דער רמב ם בפירוש המשניות אין אבות זאגט, שטייט אין די משנה, אז הזהיר במצוה קלה כבחמורה שאין אתה יודע מתן שכרה של מצוות. זאגט דער רמב ם, אז ס'איז דווקא אויף מצוות עשה. פשט אזוי, א מצוות לא תעשה, האב איך א פשוט'ע methodology, וויאזוי ווייסטו וועלכע עבירה איז ערגער, חילול שבת אדער שעטנז? דאס איז זייער פשוט, דו ווייסט וועלכע, ס'איז דא זיבן מדריגות שטעלט דער רמב ם דארט אוועק אין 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 א לא תעשה, ס'איז דא סקילה, שריפה, הרג, חנק, מלקות, כרת, מיתה בידי שמים, ס'איז דא כל מיני מדריגות, איז דא א לאו שאין ממש, א לאו וואס האט נישט קיין קיין עונש בכלל, איז א לא תעשה, איז דא א וועג ווי אזוי דו קענסט וויסן וואס איז מער חמור, ווייל ווייל איך זעה ווי אזוי די תורה treat עס מיט וועלכע עונש. מה שאין כן א עשה, איז דא א עשה פון אויסלערנען דיינע קינדער לשון קודש, די רמב ם'ס דוגמא פאר דעם, ס'איז דא א מצוה אז א טאטע דארף אויסלערנען זיין זיינע קינדער לשון קודש, און נאכדעם איז דא א אנדערע מצוה עשה פון כיבוד אב ואם, שילוח הקן, איך ווייס נישט וואס, דו האסט קיין שום וועג פון וויסן, ווייל ס'איז נישטא קיין נישטא קיין reward system בעולם הזה, און ממילא אי אתה יודע מתן שכרה של מצוה איז א מצוות עשה האסט נישט קיין שום וועג, ס'איז פשוט פונקט פארקערט פון די גאנצע גמרא, די גאנצע גמרא זאגט אז ווי אזוי ווייס איך ווי חמור די מיתה איז, ווייל איך קוק אויף די עבירה. ס'איז מיר זייער funny אז אז דער רמב ם apply ט די זעלבע logic אויף לא תעשה אויף די עונשים אויף די זעלבע שמועס נאר פארקערט. Meaning, I guess, נאכדעם וואס די גמרא שטעלט עס אוועק, איז קענסטו וויסן א לא תעשה וואס איז מער חמור, און דו קענסט מאכן א order, מה שאין כן א עשה איז הוי זהיר במצוה קלה כבחמורה שאין אתה יודע מתן שכרה של מצוה, אונז האבן נישט קיין אהנונג, און וועגן דעם דארף מען מקפיד זיין אויף יעדע מצוות עשה אין די תורה, you have to treat it like it's the most important.